¿Qué es la mitad de dos? 1 más 2, 3. Oh, we're bad. Dude, that's pretty freaking dope, bro. We're in a Seawolf Park. Bro, that's pretty dope. I don't know how he's gonna get out of there. That's pretty dope, bro. You know, like dope. Like it goes all the way up. Move your car. Still no. Still no. Bueno, ¿sabes que ahorita va a ir a exactamente esa misma base? No, hey, go come on. ¿Se vino? Got him. Fish on, guys. What's up, guys? Fish on. Hey, got us a short. Whatever it is. Aquí arriba, pa, Big. It's okay, tú dale, papi, tú dale. Ahorita la trabajamos. ¿Está grande, tío? ¿Tú estás? Hey, can we take it? Sí. ¿Epa? I have my truck. ¿No te oigo? And my trailer. ¿Es por el medio? Yeah, let's take it, bro. Yeah, you know the cook shark? I don't have big. No, si también enorme. Heck yeah, I'll still take it, bro. Quédate arriba, pues. Quédate arriba. Quítasela. Quítale, ahí va. Déjale el drag atrás. No, que se así. ¿Ah? O sea, ¿Qué? ¿La lámpara? ¿qué es your first one? Flashlight. No, esa no. I don't think they're bright enough. Pepe, con la que traes el palo ese que traes en la mano, Pepe. It's going to the right. Levántalo, ándale. O bájalo, no sé cómo. It's coming down to the rocks. Dale rápido, pa. See it. Viene para la izquierda, pa. Pepe, vente acá. Ahí abajo, ¿dónde está mi papá? No manches, me va a comer la pata. Fish on, guys. Pues tiro por acá, Pepe. Atrás de mí, enfrente de mí. Ahí abajo. Ahí, agáchate, Pepe. A verlo. Agáchate, Pepe. No está really, tío. Que no se atora abajo, pa. Súbelo para arriba, pa. Oh, it's a drop. Ah, everybody go home. Pepe, abajo. Big drum, guys. Catch and release.